Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ htawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ cehˇ daꞈ leh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tehˬ tehˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hpanˍ laˬ peuˬ ve teˇ shawˉ ngaˬ hui henˇ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ sheˍ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh uiˍ la mvuh la tuˬ ve awˬ hk'aˇ ngaˇ hk'aˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ ceuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aw lo yawˬ haˆ te haˆ ve chaw teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw loˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shu yawˇ awˬ to htawˇ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ taˍ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ taˍ uiˍ yawˇ yaꞈ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kanˇ taˍ peuˬ ve teˇ hpaˍ hk'aˇ suh hk'aˬ hk'e na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nyi tuˬ ve Liꞈ hpu, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka nehˉ 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha lo tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yawˇ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la tuˬ te laˇ peuˬ. Chi beuꞈ kaꞈ, shu yawˇ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la tuˬ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha chaw yaˇ te hpanˍ ve chi awˬ, nyi ma dawˇ hk'aˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to, shiˍ ve puiˉ ve, mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ peu daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ geh chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, mawˬ hk'aˇ te hk'aˇ, uiˍ la hk'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ ve htaꞈ pa taw leh, dawˇ hk'aˇ laiˉ pawˆ k'o awˬ hk'e maˇ hawˍ daꞈ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ la puiˉ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve htaꞈ pa taw leh awˬ, dawˇ hk'aˇ maˇ hawˍ, nyi mawˬ hk'aˇ maˇ hawˍ ve htaꞈ pa taw leh hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ k'ai ve chaw kaꞈ cawˬ maˇ ve yoˬ. Leuˉ ve law k'o, yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ, teˇ hk'aˇ teˇ kaꞈ awˬ moˍ ehˉ awˬ moˍ ehˉ laiˉ moˍ pehˬ tawˆ la ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ jaw ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve le tehꞈ ca k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve chaw maˇ la ve htaꞈ pa taw leh pehˬ tawˆ la ve maˇ heˆ law. Hpu law shiˉ law htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hkawehˉ daꞈ caˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, awˬ hoˉ awˬ naˬ leuˆ ve htaꞈ pa taw leh maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve laiˉ ceuˬ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ pa taw leh, hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chi hk'e ceh te baˬ tuˬ ve laˇ? Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le? Chi ve htaꞈ pa taw leh yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu chi htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ lawn lonˉ teh leh dawˇ nyi gaˇ ve chi awˬ, paˆ k'ai taˍ peuˬ ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ gu te ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Awˬ pa G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ taˍ. Tawˇ pa haˉ teˇ maˬ te ve law k'o, teˇ yehˬ hk'aw ceh tiˉ chehˇ ve chaw, teˇ geh tiˉ hkaˆ caˇ chehˇ ve chaw, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ leh hpaˆ hpaˆ ngaˆ ngaˆ te laˇ law k'o, yehˬ k'a oˇ ve awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chaw kaꞈ nyi ma maˇ sha taˍ. Chi ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te leh yaˇ chi teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˇ daꞈ la tuˬ ngaˬ hui te cawˇ ve yoˬ, maˇ heˆ laˇ? Chi htaꞈ pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ k'ai ve chi hk'aˬ hk'e te leh k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la tuˬ chi, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a te cawˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te tuˬ le? Nyi ma hk'aˬ hk'e te taˍ cawˇ le? Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka nehˉ 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha lo tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yawˇ htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la tuˬ te laˇ peuˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, shu yawˇ htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la tuˬ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ chi awˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaiˍ hk'awꞈ leh ga laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la peuˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ Liꞈ hpu choˬ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve chi awˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'awꞈ cuˇ leh, shu yawˇ htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la tuˬ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve kanˉ chi, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka nehˉ 9 awˬ hk'aw lo htaꞈ k'oˆ ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve chaw hui lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ tehꞈ shu k'oˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tawˇ chi teˇ hkawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve chaw hui lehˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, ngaˬ ve yaˇ tehˬ tehˬ yoˬ lawˬ tehꞈ shu k'oˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ moˍ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw nawˬ mehꞈ ve maˇ heˆ a. Ngaˬ hui shonˇ paˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a cawˇ ve kaꞈ maˇ g'a ve awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui shonˇ paˍ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ gu pa tuˬ loˍ ve yoˬ. Paˆ k'ai taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la tuˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ le tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aˇ suhˍ hk'aˇ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpaˆ daꞈ k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ cawˇ daꞈ la tuˬ nawˬ te-a tehꞈ dawˇ ve law k'o, awˉ lawˉ teˇ hk'aˇ nawˬ te cawˇ ve chi a, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˉ lawˉ teˇ ceuˬ nawˬ te cawˇ ve chi awˬ hkui tcuhˉ teh leh nawˬ ve haˍ kuiˬ, nawˬ g'a hpfuhˇ chehˇ ve, nawˬ g'a taˆ chehˇ ve, nawˬ nyi ma naˬ chehˇ ve, awˬ chawˇ awˬ paˇ hui nyi ma luˬ chehˇ ve leh nawˬ te-a tehꞈ dawˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ hkui tcuhˉ teh leh awˉ lawˉ peuˬ nawˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ca k'oˆ law k'o, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve kanˉ chi teˇ hpaˍ chi a haˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ, nawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaw yaˇ te laˇ maˇ g'a. G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ g'a ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la tuˬ nawˬ te gaˇ tehꞈ k'oˆ k'o, hkui tcuhˉ teh leh nawˬ bon lawˬ sheˍ. Nawˬ ve haˍ kuiˬ aˬ htoꞈ ma le, yawˇ ve haˍ kuiˬ aˬ htoꞈ ma le, yawˇ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ga laˇ tuˬ nawˬ loˍ ve le k'oˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Awˬ pa hpehꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ bon lawˬ sheˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ nyi ma heh ve kaꞈ, mehˆ teˇ meꞈ awˬ hk'aw ceh kaꞈ G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ peˬ pa leh pehˇ hawˍ hk'a shuˍ nuˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la piˇ g'a ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka nehˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo caˇ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma pa taw tawˆ la ve le. Nawˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ nyi hk'aˇ suh tuˬ te gaˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo bawˆ daꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw tawˆ la ve maˇ heˆ laˇ. Nawˬ hui heuˆ gaˇ ve hk'e maˇ g'a ve pa taw, shu htaꞈ tiˇ pehˍ ve yoˬ. Nawˬ hui shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve hk'e maˇ g'a ve pa taw, shu htaꞈ yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui maˇ lawˬ ve pa taw nawˬ hui maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ taw k'oˆ ve a, nawˬ hui maˇ lawˬ ve pa taw nawˬ hui maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ bon awˬ shinˉ piˇ shehˍ hpaˇ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ te g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te-a tehꞈ dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi a, awˉ lawˉ peuˬ hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha geh nawˬ bon lawˬ sheˍ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha chi a ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lawˬ ve hk'e piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui cawˇ daꞈ tuˬ ca te tehꞈ dawˇ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ ceh nawˬ peu ve law k'o, laiˉ pawˆ k'o cawˇ daꞈ tuˬ maˇ k'awꞈ hpehꞈ. Yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ leh leuˉ leh haiˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw gaˬ la puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui bon lawˬ cawˇ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 65 ka nehˉ 1 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ tuˬ ngaˬ gu taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui bon maˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Paˆ k'ai taˍ ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve htaꞈ k'awꞈ gu te tuˬ chi awˉ lawˉ peuˬ bon g'a lawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ awˉ lawˉ taˍ te ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le chi a, a shu yawˇ awˬ to yaw a ve te ve teˇ hpaˍ k'o cawˇ jaˇ tehꞈ dawˇ leh a, shu te shu yaw ve teˇ hpaˍ law k'o yaꞈ ve tehꞈ dawˇ chehˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi a, nawˬ awˬ to awˉ lawˉ tawˆ k'ai leh shu htaꞈ cawˇ daꞈ tuˬ awˉ lawˉ te tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to yaꞈ maˇ yaꞈ cawˇ maˇ cawˇ ve chi awˬ teh sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˉ lawˉ te cawˇ ve chi awˬ cawˇ daꞈ tuˬ awˉ lawˉ te tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te tehꞈ k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ ve chi awˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ taˍ ve G'uiˬsha te ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'e shu htaꞈ cawˇ daꞈ tuˬ te ve chi awˬ hk'e nawˬ G'uiˬsha htaꞈ uˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve teˇ ceuˬ aꞈ kehˉ kaꞈ a yeˆ uiˍ jaˇ tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ 5 ka naˉ 23 leh 24 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh, nawˬ ve tanˇ tuˬ htaꞈ tanˇ kuiˬ lo yuˬ laˬ htaˇ, nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi nawˬ hk'oˆ venˇbaˆ teˇ ceuˬ ceuˬ taˍ ve htaꞈ nawˬ dawˇ nawˇ ve k'o, tanˇ kuiˬ g'uˇ suhˍ lo tanˇ tuˬ htaꞈ teh taˉ leh k'oꞈ-e sheˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ nawˬ k'awꞈ cawˇ daꞈ peuˬ htaˇ hehꞈ k'awꞈ la leh, tanˇ tuˬ htaꞈ yuˬ taˆ loˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ choˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve chi awˬ, nawˬ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve a ceh tiˉ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve maˇ heˆ. Nawˬ ve nyi ma taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ a shu teˇ g'aˇ htaꞈ nyi ma beuꞈ chehˇ le, nyi ma zuhˆ chehˇ le, a shu teˇ g'aˇ le nawˬ htaꞈ maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ leh nyi ma hk'aw cheꞈ naˬ chehˇ ve a shu cawˬ le. Nawˬ dawˇ nawˇ law k'o, k'oꞈ-e leh oˇ ve htaꞈ cawˇ daꞈ tuˬ awˉ lawˉ te tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ taˉ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi sheˍ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'e, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ hk'a laˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui k'ai leh ca hpehˇ piˇ tehꞈ Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ te ve kanˉ chi shu laˬ leh nawˬ htaꞈ te laˇ tuˬ htaꞈ nawˬ taˇ lawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui tawˆ-e leh shu htaꞈ cawˇ daꞈ tuˬ chi te ve kanˉ chi awˬ, nawˬ ngaˬ hui ve kanˉ yoˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ yanˇ taˇ lawˬ. Shawˉ pawehˬ te-a, hpaꞈ nyehˬ te-a, awˬ yanˇ maw la k'o yawˇ hk'aˇ yawˇ pehˇ piˇ tehꞈ nawˬ taˇ ca dawˇ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ faˉ leh maˇ gu maˇ te law k'o, nawˬ to kaꞈ cheꞈ naˬ tuˬ yoˬ. Leuˉ leh awˬ chawˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ cheꞈ naˬ leh hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ leuˉ leh maˇ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ nawˬ awˬ to k'ai leh awˉ lawˉ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui shu htaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ te cawˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, shu kanˉ te heuˬ leh shuˍ shuˍ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˆ taˆ te chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw kaꞈ nawˬ taˇ k'ai. Nyi-a leh awˬ nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ nyi ma sha leh kanˉ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ, gawˬ lehˬ ve awˬ yanˇ hk'e nawˬ k'ai leh cawˇ daꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te cawˇ ve yoˬ. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 18 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Nyi ma zuhˆ ve awˬ hk'aw lo nawˬ lehˬ nawˬ awˬ to htaꞈ naˬ tuˬ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo shu htaꞈ beuꞈ ve, shu htaꞈ nyi ma naˬ ve, shu htaꞈ caˇ ve, hkawehˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ chehˇ-a k'o, ngaˬ hui awˬ to chi naˬ tuˬ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na yoˬ. Chi beuꞈ ve saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ puiˉ ve, hpehꞈ bawˬ puiˉ ve nyi ma hk'aw lo shu htaꞈ nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ htiˆ keu-a ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ, a naˍ gawˬ laiˉ ceuˬ kaꞈ loꞈ la sha jaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Naˬ kaꞈ naˬ hk'e tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ nawˬ te gaˇ law k'o, ngaˬ hui awˉ lawˉ k'ai leh shu htaꞈ cawˇ daꞈ tuˬ te-oˬ. Chi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Paˆ k'ai taˍ ve cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te k'awꞈ gu te tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ, yawˇ hui ve nyi ma hk'aw lo g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, ha k'aˉ ve nyi ma g'a cawˬ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, tawˇ chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, shu hpehꞈ chehˇ ve shu haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ awˉ lawˉ ngaˬ hui g'a na g'a piˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui oˇ hk'e ve htaꞈ na g'a hpehꞈ tuˬ chi awˬ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui mawꞈ k'aw awˉ lawˉ maˇ k'oˆ sheˍ. Yawˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˉ lawˉ k'oˆ maˍ tcuh leh, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo tawˇ taˍ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui kaꞈ teˇ geh g'a hkanˍ caˇ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo Caˍ Pawˇluꞈ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ dawˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ, shu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ dawˇ nyi-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh shu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ le. Awˉ lawˉ chi awˬ shu yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve nyi ma ngaˬ hui g'a cawˬ ve yoˬ. Shu awˬ hk'aw hpehꞈ haˍ chehˇ ve k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ leh awˬ hk'e na yuˬ puiˉ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ yawˇ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo na g'a piˇ leh, haꞈ yuˬ g'a puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw hui htaꞈ daꞈ la uiˍ la tuˬ awˬ pon, yawˇ hui nyi ma cawˇ tuˬ te piˇ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, shu nyi ma cawˇ tuˬ, shu cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ la tuˬ ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ, laiˉ pawˆ k'o ngaˬ hui awˬ to naˬ kuiˬ kaꞈ g'a hpfuhˇ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ la tuˬ chi teˇ maˬ chi a yiˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ na g'a ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ g'a hkanˍ shoˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te ve kanˉ chi teˇ hpaˍ chi awˬ, ngaˬ hui ve Awˬ pa hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ hpehꞈ leh, yawˇ ve a shaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ 13 ka nehˉ 3 awˬ hk'aw k'oˆ ve, awˬ lawn k'o, Hkriꞈ htawˇ yawˇ nyi ma cawˇ ve hk'e yawˇ maˇ te ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo hkanˍ suh tuˬ chi awˬ yawˇ nyi ma cawˇ ve, yawˇ a loˍ cawˇ ve hk'e yawˇ te laˇ law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ kaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw ponˬ maˇ g'a leh, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a maˇ hpehꞈ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ ve a loˍ hk'a peu-eˬ baˬ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ te pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ bon awˬ shinˉ chi htaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve hk'e le. Nawˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te-a tehꞈ dawˇ ve law k'o, nawˬ to g'a hkanˍ shoˉ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ na g'a leh ha k'aˉ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve awˬ hk'aˇ awˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ k'oˆ tawˆ leh g'a lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ shiˍ tuˬ ngaˬ hui awˉ lawˉ g'a te ve yoˬ. Chi hk'e te tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 ka nehˉ 5 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ ve mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve toˇ laꞈ lonˉ htaꞈ awˉ lawˉ yuˬ tawˆ sheˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ viˉ nawˬ nyi ve mehˆ shiˍ hk'aw cawˬ ve mehˆ pfuhˇ ehˉ htaꞈ hk'aˬ hk'e te yuˬ tawˆ tuˬ nawˬ shiˍ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, nawˬ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ nawˬ te-a tehꞈ dawˇ ve law k'o, a shu yawˇ awˬ to ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ awˉ lawˉ yuˬ tawˆ leh gu pa lawˬ hkawˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te k'o, shu ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te k'awꞈ gu piˇ tuˬ kaꞈ nawˬ mawˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve nawˬ awˬ to nawˬ yaꞈ kuiˬ htaꞈ nawˬ g'a haꞈ yuˬ leh g'a shiˍ ve yoˬ. G'a k'oˆ tawˆ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chi hk'e a shu yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpeuꞈ maw leh k'oˆ tawˆ la ve teˇ ceuˬ chi awˬ, awˬ chawˇ teˇ g'aˇ ve nyi ma zuhˆ chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ shiˍ mehˇ la g'a ve pa taw leh, a shu yawˇ awˬ to g'aˇ nuˇ kuiˬ lawˬ hkawˉ ve chi teˇ hpaˍ chi awˬ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Shu htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ tehꞈ nawˬ te-a tehꞈ dawˇ law k'o, a shu yawˇ awˬ to poˬ kuiˬ yaꞈ kuiˬ htaꞈ faˉ leh shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve nawˬ taˇ te. Ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ k'oˆ tawˆ leh hpeuꞈ maˍ daꞈ leh lawˬ hkawˉ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui te htaˇ, paˆ k'ai taˍ ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ suhˉ k'awꞈ gu te g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, paˆ k'ai taˍ ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh k'awꞈ gu te g'a tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, nawˬ awˬ chawˇ htaꞈ tawˍ daꞈ ve maˇ heˆ, shoˍ shaꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ tawˍ daꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ nawˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui tawˍ daꞈ chehˇ ve chi awˬ chaw to chaw aꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo shuˍ shaꞈ laˇ chehˇ ve, tawˍ laˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui tawˍ daꞈ chehˇ ve pa taw leh, nyi ma zuhˆ ve awˬ hk'aw, beuꞈ ve awˬ hk'aw, chaw htaꞈ tawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ taˇ te. Haˍ kuiˬ oˇ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te leh gu tuˬ ve awˬ hk'aˇ k'oˆ daꞈ leh, jehˬ daꞈ leh, tawˇ yaw daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'e te leh gu chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nyi ma nuˇ nehˬ leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ pawˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15 ka nehˉ 1 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Tawˇ nuˇ lehˬ yaw ve teˇ ceuˬ lehˬ, nyi ma zuhˆ ve htaꞈ na e la piˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hehˇ chaweh yaw piˇ ve tawˇ lehˬ, nyi ma k'awꞈ zuhˆ la piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te-a tehꞈ dawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chaw htaꞈ nawˬ gu ve tehꞈ nawˬ taˇ dawˇ. Haˍ kuiˬ oˇ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te leh gu chehˇ ve tehꞈ nawˬ dawˇ ve htaꞈ pa taw leh, nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw tawˇ yaw leh gu tuˬ ngaˬ hui loˍ jaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ 16 ka nehˉ 21 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hui lehˬ, yawˇ ve shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ pa taw, awˬ meh bvuhˬ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Yawˇ ve tawˇ shaˍ na sha k'o, shu yawˇ htaꞈ shaˍ shiˍ maˇ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la-oˬ ve chaw tehꞈ k'oˆ ve chi, tawˇ yaw shaˉ yaw ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu chi ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ co ha hpawˇ uiˍ la-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ law k'o, nawˬ tawˇ yaw ve teˇ hpaˍ chi, shu awˬ pon kaꞈ na sha leh, nawˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha, nawˬ hpehꞈ chehˇ ve, nawˬ hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve chi htaꞈ shu leuˉ leh shiˍ la tuˬ yoˬ tehꞈ, tawˇ naˉ ve liꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 29 awˬ hk'aw k'oˆ ve, Nawˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ peuˬ kaꞈ taˇ tawˆ la piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, g'a kaˇ ve chaw hui awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ, shu loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve tawˇ ceh tiˉ yaw leh, shu htaꞈ uiˍ la yeˬ la piˇ puiˉ ve tawˇ htaꞈ ceh tiˉ yaw-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai shaˍ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ k'o, hkawꞈ ceuˬ teˇ ceuˬ, a shu yawˇ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e teˇ geh pawˇ daꞈ leh kanˉ te-oˬ k'oˆ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ ngaˬ hui te gaˇ law k'o, a shu yawˇ awˬ to puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ geh pawˇ daꞈ leh kanˉ te ve teˇ hpaˍ maˇ maˇ ngaˬ hui te tawˆ la-oˬ. Oˇ hk'e te k'o, nawˬ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ paˆ k'ai taˍ ve chi htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh, yeˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 18 awˬ hk'aw k'oˆ ve, Te hpehꞈ ve k'o, nawˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, chaw hk'a peu-eˬ ve htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 3 leh Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ maˇ k'oˆ, tawˇ g'awˬ daꞈ leh nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ hk'aw taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ a shu yawˇ awˬ to aꞈ kehˉ shu htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw nyi htawˇ kaꞈ, a shu ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui nyi ma cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh teˇ nyi le le hk'aˬ htaˆ kaꞈ teˇ geh hpawnˬ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ te ve pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ uiˍ la mvuh la ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ paˆ k'ai taˍ ve chi teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la tuˬ, teˇ geh hpawnˬ daꞈ leh kanˉ te hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aˇ gu leh te cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ suhˍ maˬ teˇ maˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la tuˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, hpehꞈ haˍ kuiˬ htaꞈ awˉ lawˉ maˇ gu leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˉ lawˉ taˍ gu cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˉ shiˍ teˇ maˬ chi chaw 10 g'aˇ 10 hpawˇ chehˇ leh nyi law k'o, awˬ sheuˉ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ mawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ sheuˉ ve mawˬ ve hk'aˇ suh k'oˆ daꞈ leh awˬ g'awˬ daꞈ hteˇ daꞈ ve law k'o, yaꞈ daꞈ chaweh yoˬ. Hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi mawˬ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ maˇ shuˍ ve pa taw leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh teˇ geh chehˇ hpehꞈ tuˬ le, hk'aˬ hk'e te leh teˇ geh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw teˇ geh te hpehꞈ tuˬ le k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh ngaˬ hui awˬ hk'aˇ gu cawˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw leh, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ k'ai taˍ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha a loˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la tuˬ, ngaˬ hui yaꞈ shawˉ naꞈ g'a kaˇ ve hk'e le, awˬ hk'aˇ suhˍ hk'aˇ chi htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh ngaˬ hui te cawˇ ve yoˬ. Chi pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ, teˇ miˬ leh teˇ miˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh gawˇ lehˬ ve awˬ hk'aw a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ awˬ pon, aˬ miˍ shiˍ lonˉ teˇ hpaˍ te tawˆ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, taˇ te tawˆ loˬ, yawˇ k'ai loˬ, te luꞈ loˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ hui chi hk'e k'oˆ daꞈ ve awˬ hk'aw jehˬ daꞈ leh te chehˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ k'ai taˍ ve htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la tuˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ hk'aw, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai peuˬ ve awˬ hk'aˇ suhˍ hk'aˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh chiˇ mvuh leh bon lawˬ-a. Miˬguiˬ mvuhˇ naw sha hpaˍ laˬ hpaˍ hk'a peu-eˬ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ kanˇ paˆ uiˍ leh teꞈ chehˇ ve ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh awˬ bon awˬ shinˉ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh teˇ geh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve htaꞈ nawˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ leh hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve awˬ moˍ laiˉ ceuˬ cawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ k'ai peuˬ ve hk'e le, shu htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la tuˬ te-a tehꞈ dawˇ ve nyi ma teˇ shiˍ le htaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha nawˬ kanˇ paˆ hk'a biˇ chehˇ piˇ leh uˉ peunˍ piˇ-oˆ. Awˬ leh meuˇ chaw chi teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve pa taw leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ maˇ la biˇ la ve pa taw, nawˬ ve mvuhˇmiˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo biˇ la tuˬ nawˬ sheˍ leh bon naꞈ laˇ sheˍ. Bon uiˍ jaˇ tehꞈ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ.